Lah pakai badak? Belum lagi doh. Eh, kama lama awak. Seluruh kota merupakan tempat bermain yang asik. Ya Allah, ganteng. Babadak lah? Belum, Ma. Ah, ya. Cah ya, Mama badak. Ah, tasambua. Anak mama pakai bedak, bedak pipa. Besok kadang-kadang jadi tentara. Ma, pergi dulu ya. Hati-hati, Nak. Banyak bana. Ndak, ndak, ndak baa doh. Ndak baa. Simpan se, beko kalau kurang, ah, telepon siapa, transfer bara dio. Apa transfer? 2 juta, 2 juta. Jan 2 juta, 15 juta, harta Firaun, aduh, apa sih lo? Ayo, kita pergi. Hati-hati ya, Nak, yo. Banyaknyo. Hup. Sonsong 48 ribu lai. Ya, ya, ya. Pai lu, Ma. Jan lupa, sonsong. Ya. Sonsong. Ah! Kaos kaki tagaloro, tagaloro. Apo? Kaos kaki tagaloro? Wah, makasih ya, Pa. Kaos kaki tagaloro, tagaloro. Apo? Kaos kaki anak den tagaloro? Mek, makan apo wak rancak? Aduh, bingung ku tu, siang-siang gini disuruah nentuin makan di mano, bingung ku tu. Ah, rancak awak makan di rumah makan saudara tiri rasa saudara kanduang, baa tu? Eh, enak cenah, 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 enak cenah. Sambalnyo gulai ikan, eh. Eh, gulai ikan. No, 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 no. Gulai ikan, which is literally nanti bikin gendut. Because soalnya itu protein which is. Tingga dipandang bakabuik yo, makan ayam penyet bautang ulai. Bahaso cenah, which is literally sediang tu. Dia ciri malu se, Mek. Eh, kayak mana lagi? Aku kan which is anak Jakarta gitu. Kamu tahu Jakarta nggak sih? Jakarta Selatan, Jakarta Barat, tahu nggak? Itu menurut kamu saya anak gaul lo? Saya pacaran di stadion makan jagung baka. Lebih gaul saya daripada kamu. Yang di sama-sama tuh. Apa? Lama kan? Asuh. Gelap. Yap. Wik, wik. Manga, mama. Itu kalau Jeje tu kenapa? Siko manga harus siko. Jeje, mama mandanga kaba Jeje dakek jo si Agus duda baranak duo yang di baruah tu yo. Mado. Jan mangicuah kecek mama, mangaku se lah. Nado doh, Ma. Je, mama ndak suko Jeje dakek jo duda tu lah, buruak candonyo Jeje gadih kecek mama. Nado deh. Pokoknyo Jeje bisuak harus putuih si Agus tu. Tau ndak Jeje? Mama suko lo ka si Agus tu. Apo? Pelakor baa mama ko? Ndak jaleh dek den. Nan penting den suko lo. Jeje, yoga yogi bangkik kain. Jadi, tunggu lo, Mak. Abib, Zaki, jamu piriang. Kontau lei, Mak, konek soha. Kama lah anak den cako, ha? Memang anak kanduang den imbau dari tadi, masih tak. Hei! Ka mati kalian! Entah apa yang merasukimu. Ayo, kampret. Sama kakak kamu atau abang kamu, terus kamu dikicuah atau ditipu sama abang kamu, kayak gini. Mek, kecek amak tadi makan saketek yo, jan banyak-banyak, tingga abang samba. Ma kakak ambiak yo. Nah, ko kakak ayo. Usah caliak-caliak, makanlah nasi tu. Makanlah, Meki. Aduh. Pernah ada gitu ya? Atau kalau ndak, pernah model ko? Alun Makan jo bini si Maggi lai. Nyo tadi perjanjian sia terakhir makan, nyo basuah piriang lah. Lah. Masak, masak sendiri, makan, makan sendiri. Wah, untuk kakak-kakak jangan kayak gitu sama adik lah. Kalau tetap kayak gitu, kayak giko hukumannya. Jan lupo subscribe jo loncengnyo, sanak.